Phainai Lok Sabha chongmarino kitingwi salka Tripura Lok Sabha chongmarini candidate Maharani Kirti Singh Debbarmano kwplai khlainani naharmung twiwi tini koktisalo 51 constituency Tipra Motha tei BJP ni bwkhaktwi Rajgandhi hatio lahar himbotok khlaijaka. A salni pandao phai manjak phaikha Damsora tei Kochusorani MDC Birendra Debbarmano karibo tei kubuni adongrok. Bwskangni chongmarino naharwi bwswk jora tei kha thonwi bachalaijak, norok tini bo hatio khlailai tongo, bahai khe rally. Hambai rwo norok no press media oro chini Tiprasarokni khorang joto haste gwnangwi hakotor gwnangwi norok pirnani bagwi ba phunuknani bagwi lukurokno bwskango norok romwi tisana bagwi oro phaimani bagwi poila norokno hambai rwo. Chwng tini chini bubagrani bisingtwi chini Tiprasarokni chini thinang ebong chini next generation ni bagwi chini bubagra je choba khlaimani ebong chwng Tiprasarok bono logi rimani yagulo tini hai jorao Bharat hakotorni twidulnairok chini Honorable Prime Minister, Honorable Home Minister borok chini bubagra bai tini kok salaimani bisingtwi tripakhik je chukti khlaikha ebong accord sign wngkha, abono chwng implement khlainani bagwi tinibo bwskangni 2024 ni je Lok Sabha nirbachon, o jagao chini yang salka bwkhago bwchanai chini Maharani Kirti Singh Debbarmano chwng bono kwbangma vote bai chwng bono vote riwi kwplai khlainani bagwi tini o jagao chini 51 Fatikrai Bidhan Sabha bo chwng chini joto Tiprasarok chwng CPM, Congress, BJP, Motha hinlaiyawi tini chini bhobishyotno chwng chini Maharani no chwng MP swnamwi Delhi o rohorwi chini thinangno chwng teibo naithok khlai ebong teibo advance khlainani ebong chini Tiprasarok unnotini sarthe chwng aboni bagwi chwng jotono kwthalwi samung khlailai. Sir, hwnkhe bubagra to central minister bo se implement ni bagwi je Tiprasarokni manthai sokthani bagwi agreement triparty chukti khlailaimani. Haiya ta kami o haste o tongwi lukurok, kami kami ni lukurok confuse wngwi tongkha je BJP bai Tipra Motha je bubagra phalwi tongo hwnwi onek jon borok kok khorsai tongo, amo twi le kami ni lukurok tamo koinai muchung je confuse wngwi tongo. Na, na, confuse wngna to kono issue se kwrwi o jaga o. Koyekjon nukha ang bo social media eba khe norokni media through bo nukha ang koyekta jaga o. Onek borok sawi tongo chini bubagra Greater Tipraland phalka he ebong BJP bai apos wngkha. Apos wngmani ya, sob somoi nwng bui bai birodhi tongmani slai, hamjaklai, kwthalai, mililai jodi o problem solve wngkha khai, abo se jotono slai nangmani kok ebong nangmani samung, abono chini bhobishyotni samung wngnai. Tei kaisa kok kasai tongkha. IPFT bai BJP halok bumani bai baksa Tipra Motha bo o jaga o da thangwi sogwi no abono uansuk uanalaijak. Na, na, haste gwnangwi joto Tiprasa lukurokno saimano, tuma Tiprasa, tuma wansa jotono saimano. Abono twiwi je ang, abono bo angbo khwnakha, angbo khwnaya hinmaya. Jen kwbangma borok question tisao, 2018 sono IPFT BJP kaisa sorkar khlaikha o hao, chini Tripura rajyo o. Kintu totally BJP, IPFT ni naharmung ebong chini Tipra Motha ni naharmung juda. IPFT no songchanai bini owner eba khe bini leader juda, chini bubagra, chini Tipra Motha no songcha bo bini Tipra Motha ni owner juda. Ebong IPFT ni je borokni kaida, borokni niyom niti, party ni jeta circular, abo totally alada, ebong chini Tipra Motha ni circular, rules ebong chini naharmung alada. Abo.